Sīsū ʻa e huafa lahi, ʻikai hano ua. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kātaki. ʻO ʻEiki, mau ʻuuni ʻa e meʻa ke fuʻu mafaʻi. Mau lava hano hākeakiʻi siʻoku huafa. ʻĒmeni. Faʻahinga mo hono fuʻu māvae ni. Pau kau ki tau hima. Sīsū, kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva. ʻE ngau pē ki ai kotoa. ʻE faʻahinga mo e lea. Fai ʻa e hū hono huafa, ngeʻesi hono fakamālō ki ai. Ngangatu hangē ha kakala ʻo fakatupu fiefia. Manatu hono hivaʻaki ʻe he kakai kotoa pē. Ko e tamaiki te nau fai, fai ʻe he fānau valevale. Tupu pē ʻa e monūʻia, ha potu ke ne aʻu ki ai. Hangē ha ngoue ʻuhinga ʻo lahi hono tāpuaki. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa, ʻe hinga hotau ʻuluaki. ʻE toe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻo tuku he fānau tamana. Fakatapu ki he angakovi, ne angakovi kuo ne feia. Fai ke lau mo e totonu. Mo e laumālie ʻe tokotaha ko ia. Lau, ka feilaulau ki he ʻOtua ʻa e laumālie lavea. Loto lavea mo mafesifesi ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻe fai meesi mo e fakamolemole. Ko ʻetau angatuʻu kiate ia. ʻOku ʻikai te tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua. ʻO ki he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ngaahi ʻao. Ka tau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻetau tamai, ki heʻeku tamai pea u pehē kiate ia. ʻAlā tamai, kuo u fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. ʻIkai te u kei taau ke lau ko ho foha. ʻOua naʻa ke fakamāuʻi, tamaioʻeiki ko kita, ʻi ho ʻao, ʻoku ʻikai ha taha moʻui te ne tonuhia. Kāinga ʻofeina, ko kitautolu ʻe Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe. Tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi. ʻOua naʻa tau kākā ʻo ʻupiʻupi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi ko hotau Tamai ʻi hēvani. Ka ke tau fakahā pē ʻi he angavaivai mo e angamalū, loto fakatomala mo talangofua. Koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemoleʻi ʻa e angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou ʻinasi atu kiate kimoutolu ʻoku fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e angavaivai, ke mou ʻamui mai kiate au. Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa. ʻOku mau ʻalu pē ʻo afe mei he ngaahi hala ʻo hangē ko e fanga sipi. Lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi feohi ʻo e holi ʻo homau loto. Mau maumauʻi ho ngaahi lao māʻoniʻoni. Kuo mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea kuo mau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai ha mamaʻo. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala ʻo fausia. Ke ke fakamolemole kimautolu ʻi heʻemau ngaahi angahala. Ke ke fakamoʻui ʻa kimautolu ʻoku fakatomala. ʻO hangē ko e ngaahi talaʻofa naʻe fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Pea ke tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Mau moʻui ʻaki e moʻui ʻa e ʻOtua Māʻoniʻoni fakapotopoto. Ke ongoongolelei ai ho huafa toputapu. ʻĒmeni. Tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe ke ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi ho ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi ʻa e angahala, ʻa ia kuo mau fai kuo mau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hohoʻi ai ho finangalo. Ke mau lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui, ʻa e faifai ke mau hokosia ai ʻa e fiefiaʻanga taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. 9 ʻo e vahe, kamata lau ia pea mo hono 9, ki hono 20 ʻo e veesi, ʻoku ou kole pē muʻa, tau fai pē he konga angamaheni. Saame 9, 9 ʻo e veesi ki hono 20, peesi 622 ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻOku lau fakataha atu pē, ka tau fakataha pē ki he veesi fakaʻosi, ka hili ia, ʻoku ou kole ai pē ke tau hiva, fai ai pē ʻetau hiva fakataha. Ka ʻe Sihova, Sihova, ko e kolo moʻunga masiʻi haveʻi, ko e hūfanga ki he ngaahi taimi ʻefiʻefi. Hiva himi kia Sihova, ʻo ʻafio ʻi Saione, fakaʻilo ki he ngaahi kakai ʻene ngaahi ngāue. ʻAlofa mai, ʻEiki. Meʻa ʻa e fuʻu ngaohi ʻe he kakai ʻoku fehiʻa mai. ʻA e ʻAfiona, ʻoku ke hapai hake, ʻo aʻu ki he matapā ʻo mate. Kuo toʻo ʻa e hīteni ʻi he luo naʻa nau ngaohi. Ko e kupenga naʻa nau tau, ko honau vaʻe kuo moʻua ai. ʻE foki ʻa e angakovi ki lolofonua, ʻa e kakai kotoa ʻoku fakangaloʻi ʻe he ʻOtua. Tuʻu mai, Sihova, mo e fiemālohi ʻa e tangata meʻa vaivai. Tuku ke fai ki ho ʻao ʻa e fakamaau ʻo e ngaahi kakai. ʻA e ʻEiki, nau manavahē. ʻIlo ʻe he ngaahi kakai ko e faʻahinga vaivai ʻanautolu. ʻĒmeni. pehē kiate kinautolu, Tau ō ki he kau ʻai. Pea nau tukuange ʻa e kakai, naʻa nau ʻave ai pē ia ʻi he vaka naʻa ne ʻi ai. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi vaka kehe naʻe folau mo ia. Pea tō mai ʻa e ʻahiohio, pea kamata heka ʻa e ngaahi peau ki he vaka. Pea kamata loto ʻa e vaka. Naʻe ʻi he taumuli ʻa Sīsū ʻo ne mohe ʻi he meʻafonongo. Pea fafanu ia ʻo nau pehē ki ai, Mataʻeiki, ʻoku ʻikai te ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki? Pea ne ʻaloʻomi ʻa e matangi ʻo ne pehē ki he tahi, Longoaʻa, ʻoua ʻe mumuimuʻa. Pea tālolo ʻa e matangi, pea hoko ha tofu lahi. Hā ʻoku pehē ai, ko e hā ʻoku pehē ai ko au hoʻomou loto siʻi? Ko e hā ʻoku ʻikai ai haʻamou tui? Pea nau manavahē, ko e manavahē, ko ha manavahē. Pea nau feleleʻaki ʻo pehē, Ko hai tū eni? He naʻa mo e matangi mo e tahi ʻoku fakaongo kiate ia. ʻOku mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻene fakaʻau atu ʻa e folofola ki he loto ʻo e siasi ʻa e ʻOtua. ʻA e siasi ʻa e ʻOtua. keki ʻa e breakfast, ka mo tokanga ki heʻetau malanga, ē? Tuku ni mo kava te te ne pō ko nā te tolu. Mālō e tau mapuku i fānau. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kaveinga ki he talanoa ko eni, kaveinga pē ʻetau malanga. Ko e ʻOtua ʻo e ʻamanakiʻanga. ʻOtua ʻo e ʻamanakiʻanga. Naʻe malanga ko e tangataʻeiki faifekau ako, taha ʻo ʻene kiʻi kaveinga naʻe pehē, ko e talanoa ki he ʻofa, ka neongo pē ʻa mai ʻe Nuʻusila, ʻi loto Felenite. ʻOku uho ʻa e fakakaukau ko ia, ʻoku ʻi loto ai ʻa e foʻi ʻamanaki mo e fakaʻamu. Neongo pē ʻene vā mamaʻo, ka ʻoku ʻi loto ai ʻa e ʻamanaki, ʻamanaki ʻo moʻui. Ko e talanoa ko ē te u fai he ʻaho ni, naʻe fai ia ʻe he ʻaho ni mahalo ʻa e talanoa ko eni. Ko e talanoa ko Susana kia Sione Uēsilē. Fakafoki ʻetau fakakaukau ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe ongona mai ai ʻa e vela ko ē ʻo e fale. Pea fai e ngāue ʻa Susana kau ai fanga tokoua mo e kakai ʻo mahino ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hatau fonua, koeʻuhi ko e tama ʻoku ne ʻi he funga lēvolo ki ʻolunga e fale. Naʻe fakatātā ʻi heʻetau fānau. Pea taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ngāue ʻo mahino heʻikai toe fai hatau fonua, ko e meʻa pē eni naʻe fai ʻe he faʻē ko e lotu. ʻAlu ki he ʻOtua. ʻIkai toe ʻamanakiʻanga ia. Naʻe ʻi ai e faʻē heni. Ko ʻene fuofua failotu, naʻa ne momoi ʻene tama. ʻIkai te ne ʻamanaki ia. Ko e uike ʻe fakaʻosi pē ia ʻe feʻiloaki ai mo ʻene tama. Kupu lea naʻe fai ʻe he fefine ko Sīsū. Ke ke maʻu au mo e fānau. Fanongo mai pē tama ko eni, ka nau meʻa. Ko ʻene feʻiloaki fakaʻosi ʻa e tama mo ʻene faʻē. Pea hoko e ʻekisiteni ʻi he meʻalele ʻi he kau tolu. Ko e ʻamanaki ʻa e faʻē, Sīsū ke ke maʻu ʻeku tama. Meʻa pē naʻe fai ʻe he faʻē ko ē. ʻIkai toe ʻamanaki. Kuo vela ʻa e fale. Ko e moʻui ʻeku tama. ʻOku ou tui ko e lotu pē naʻe fai ʻe he faʻē ko ē, Sīsū maʻu ʻeku tama. Fānau, tuku ke fanongo e talanoa ko eni. ʻOua ʻe faingataʻa ha meʻa ke ne toʻo ʻa ʻetau falala ki he meʻa ʻoku tau ʻamanaki ai. Ko ʻetau ʻamanaki lotu, neongo ko e hā e misiteli ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ka ʻoua ʻe toʻo ʻetau ʻamanaki. Mai mātuʻa ʻoua ʻe toʻo ʻamanaki. Ko ʻetau lēsoni ʻaho ni. Ka toʻo ʻetau ʻamanaki pea tapu e meʻa naʻa tau fie fai, ka hā e haʻatau toe meʻa ʻe fai. ʻOku tau muʻa. Tau ʻalu mo e ʻOtua, ʻoku tau ʻamanaki ki ai fānau. Ke ne fai e meʻa ʻoku ke ʻamanaki mo lotu ki ai. ʻI he faʻahinga ʻo e ako, ʻi he faʻahitaʻu ʻo e sipoti, mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau hanga ki ai, ʻoku tau lotu. Tō maʻu. ʻOtua, ko e ʻOtua ʻe maʻu ʻamanaki. Ka tuku koe, ʻoku taimi ʻOtua. Ka mau fakafetaʻi pē muʻa. Neongo e kehekehe homau tufakanga, neongo e kehekehe homau hiponga, ka mai taha pē ʻamanaki, ko koe pē Sīsū. Tāpuaki mai e ngāue ʻoku mau fai, fānau ʻoku mau muimui ai. Tuku ke kei tuʻu pē ʻenau ʻamanaki ʻiate koe. Ko koe pē ʻenau tauhi, ʻikai te nau masiva. ʻIa Kalaisi Sīsū, ʻēmeni. 443, himi, 443, ʻo kātaki mei he kau himi. Pea laka naʻe folau e Taʻehālelī, fusi pē ʻa e laʻā ki aʻu ʻi langi naʻe lelei. Kole ke tau toki ʻilo mai he nima ʻo e konga. Kae foki fā naʻe hifo mai ha taufa ki he ʻave. Naʻe ngaungaue ʻa e tahi ʻo fuʻu pupula hake. Naʻe ilifia ʻetau folau ʻo tō honau manava, ʻenau mata he peau, he ngoto honau vaka. Kuo toka pē ʻa e ʻeikivaka, he kuo ongosia. Nau ʻamanaki pē ʻa kae mohe maʻu pē. Nau fakaʻofoʻofa. ʻEiki, tokoni mai. ʻO e vaka ʻoku fonu ē. ʻOku tau fuʻu tāmaki. Kole ke tau toki hiva he hiva ʻa e konga. ʻA pē leva ʻenau tangi, hanga pē ʻo tuʻu. Ne folofola ki he tahi: ʻOua ʻe momoʻu. Ne ongo hifo ki tahi ʻa e lea ʻa honau hau. Mate leva ʻa e matangi, malanga ʻa e peau. ʻOku kei fai folau ʻa e ʻEiki mo siʻono kakai. Pea mo ʻua he havili ʻa e vaka ʻo e siasi. ʻE, ʻoua naʻa tau loto siʻi, ʻoku ʻi vaka pē. Ke faʻiteliha pē ʻa e ʻEiki, he te ne ʻā pē. Taʻelangi mo Tauʻetui, mo e Faiva, mo e ngaahi kavana ʻo e fonua. Tau patu e tangataʻeiki faifekau ʻa Tonga, ʻo maʻa hono fale. Tangataʻeiki Sētuata kae ʻumaʻā hono fāmili. Sekelitali kae ʻumaʻā homau lakanga ʻa e siasi. Tau Kalipola, ʻumaʻā e kau uaua, ʻumaʻā, ʻumaʻā, tau Kalisi, ʻumaʻā e kau tau ʻa e kolosi. ʻI he Potungāue Haʻapapu ni. ʻO fai fale, talavou mo e finemui, tau siasi, tau fānau. Tau patu. Ko e tangata ʻa tautolu ʻe fatongia, ʻo tataki kitautolu ʻa koe. ʻE tuku muʻa e faingamālie ko ē, ke u noʻo atu pē muʻa ha kiʻi palai vaea ʻi he talalo ʻo Heamoni. Ke fola atu ai e fiefia mo e fakafetaʻi. Fakatauange ʻa e ʻOtua, kuo ne fai maʻa homau fāmili, lolotonga e vaʻa halafononga faingataʻa ʻoku tau fononga ai. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ngaahi lea pē ia, fakafetaʻi. Pete fakafetaʻi. Unuki atu ai e kole fakamolemole ko ē. Mei hoku loto fale. ʻOku ou tui ʻoku ngalungalu e vaka ʻa e siasi. ʻOku ou kole fakamolemole. ʻE tala atu na ke kai loto ʻa lau. ʻE ni vaka te. ʻOku ʻi ai ha fakafotu. ʻOku ʻi ai ha tala fatongia. Ka ʻoku ʻi ai ha tōʻonga. Tuʻu ai ʻetau ʻamanaki ke ne fakatau fonua e fononga ʻoku tau fai. Ke tau fai. Mo maʻu ʻa falahe ke tuʻu. Kaveinga malanga ʻa e ʻaho ko eni. Hunuki pē ia he kaveinga ʻa e māhina ʻo e taʻu. Ko e ʻOtua ʻamanakiʻanga he ko Sīsū ʻa e huafa lahi ʻo ʻikai hano ua, ʻikai kata ke tatau. Ka mau kei hata hai ke kākū. Ko e huafa ʻo e ʻamanakiʻanga. Polokalama malanga. Kosipeli Maʻake 4 vahe 40 e veesi. ʻOku ʻi ai e kupunga lea ko eni pea ne pehē kiate kinautolu. Ko e hā ʻoku pehē fau ai homou loto siʻi? Ko e hā ʻoku ʻikai ai haʻamou tui? ʻAho 25 Sānuali 1736. Ne hanga ʻe Sēnesi Uēsilē ʻo hiki ʻi heʻene tohi maʻa ʻa e talanoa mahuʻinga ʻo ʻene moʻui. ʻOkatopa 1735. Naʻa na folau ai mo Sālesi ʻi he vaka ko e Simon ʻo fakataumuʻa ki Savannah, Georgia. Tau manatu ange folau naʻe fai ʻi ʻAlasika. Naʻe mahino ko e vaka ko eni ko e vaka naʻe lahi. He ko hono kau pāsese naʻe toko 102, ʻikai lalo ki ai e kau kauvaka. Toko 80 ko e kau Pilitānia, toko 26 ko e kau Molavia. Ko e Molavia ko e kakai ia ʻa e Siamani. Pea ʻi he lolotonga e folau naʻe matangia e vaka tuʻo tolu ʻi he fononga. ʻO matangi ki muʻa, ne tohi ʻe Sēnesi Uēsilē. Naʻa ne manavahē telia naʻa ne mate. Ko e fakaʻilonga e kakai manavahē, fakaʻilonga e Sānuali ʻo e 1720. Efiafi, ʻa ia ke fai ʻenau lotu. Hangē ko e talanoa ʻa e kosipeli he ʻaho ni. Ne tātā e matangi, pea fesi mo e lalahi. Pea hake mo e ngaahi peau, pea naʻa nau ilifia. Telia naʻa nau mate. Ka tala ko e kosipeli pea tō e matangi ʻahiohio pea heka e ngaahi peau ki vaka. Pea kamata ke fakangoto e vaka. Pea nau manavahē. Ka ko e tala fungani e ʻaho. Ilifia e kau Pilitānia, kae vakai ʻa Sione Uēsilē ki he kau Molāvia, ʻoku nau fiemālie pē. ʻOku nau hiva fakafetaʻi pē. Ka ko kinautolu ia e kakai ʻoku nau fai hono tokonia siʻi kakai tuʻutāmaki he hala funga. ʻIo, naʻe toka pē ʻa e ʻEiki. Fiemālie. Ko e tala fakamatala ki he kau Molāvia. Ne ʻi ai honau feituʻu ʻi Siamane ʻoku ui ko Herthanna. Ko e feituʻu ia ʻoku ʻave ai e tangata mo e fefine ʻo teuʻi ai ki muʻa pea toki ō ʻo fai e ngāue fakaʻevangeliō ko e talaki e kosipeli. Matamata. Ko e ʻuhinga e Trinity, ʻuhinga ia e Siaʻatoutai. Ke fai hono teuʻi ha kakai ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ou talanoa, hili ko ē matangi hono tolu, fakaofiofi atu ʻa Sione ʻo ʻeke ki he kau Molāvia. Naʻa mou ilifia? Pea tali ʻa e kakai, ʻikai. Naʻe ʻikai te mau manavahē ki he mate, he ko e mate mo e moʻui, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Tangata ē kuo teuʻi. Pea taumuʻa ʻemau moʻui mo ʻemau ngāue ʻoku fai pē ki he ʻOtua moʻui. Hiki ʻe Sione ʻa ʻene ofoofo. ʻO hangē ko e ofo ʻa e kau ako ʻi heʻenau sio e taimi naʻe ʻā ai ʻa e ʻEiki ʻo lolomi ʻa e tahi. Tūʻuta e folau ki Savana. Fakaofiofi atu ʻa Sione ki he faifekau fakaʻevangeliō. ʻO ʻeke ange, ke moʻoni ka naʻe ʻikai ilifia e mātuʻa mo e fānau, pea mo e kakai ʻi he tō ʻa e matangi. Mālie e tali. ʻIkai kuo ʻosi akoʻi kimautolu ke mau tui ki homau ʻOtua ʻi he taimi ʻoku tō ai e faingataʻa pea mau ʻilo ʻoku lahi ange ʻa e ʻOtua ʻi he faingataʻa ʻoku hoko. ʻA e meʻa pē ia ke lahi e faingataʻa ʻi heʻetau ʻilo ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū ʻa e huafa lahi. ʻOku ʻikai hano ua. ʻOku ʻikai ha taha ke tatau, ha taha ke kākunga. Taimi ʻoku fanongo ki ai, ka siʻi kau loto ko ē, ʻoku mau tau toʻa noa pē. Pea ko e taha e kupuʻi lea naʻe tongia ʻi he loto ʻo Sione, siasi pea mo e kaungā fononga. Ko e vahevahe ʻa e faifekau. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane, ke tomuʻa ʻiloʻi ʻa Sīsū. Talanoa ʻa e punake ki ai, ʻoku ʻikai fai fakamamata pē, ka ʻoku fakatuimuʻa. Ka ko e fehuʻi ʻoku fotu, ko hai koā ʻa Sīsū? Kapau te ke lava fehuʻi ki ho kaungā fononga, fehuʻi kiate koe. Kapau te ke lava tali, ko e tamai leva ka ne ʻesi ʻa e loto. Ka tau lea fakataha mo Pita ʻi he pongipongi ni. Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi fē ʻa Sīsū? Tala tokāteline mei he potu kotoa pē. Ka ko e ʻOtua fēfē ʻa Sīsū? Tala tokāteline mei he tala ʻOtua. Neongo ʻene ʻafio heʻetau kakapa, ka ko e ʻOtua ʻoku ofi mai. Ko e ʻOtua ʻoku fie tatau atu mo koe mo au, ʻOtua ʻoku fie haʻu mai ke ta kau fakataha. Pea lea ki ai e himi 591, tolu e konga. Ke maʻu ha tui ke ta kau ʻa Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau he ʻapasia, ʻoku ne haʻu, taimi tau vaivai ʻoku ne pukepuke kitautolu. Ka kapau ko e tūkunga ia ʻo tau ʻiloʻi ai ʻa Sīsū, e meʻa ʻoku tau toe ʻiloʻi ai e meʻa mai. Talamai ʻe tau ʻiloʻi ʻa Sīsū, tau moʻui ʻaki. Ko e fakaʻai ko tau moʻui ʻaki ʻa Sīsū ʻi he tōʻonga mo e lea. He ʻoku ne fī ai, pea fī ai ʻa e ʻulungaanga faka-Kalaisi. Ko e tokotaha pē ʻoku ne moʻui ʻaki ʻa Kalaisi, ʻoku ne fī ai, pea fī ai ʻa e ʻulungaanga tēvolo. Talamai he lēsoni pongipongi ni, lolotonga tau kei maʻu ai moʻui, ko e meʻa mahuʻinga taha, ke tau moʻui, tau moʻui ʻo ʻa Kalaisi. Pea tau talanoa ai ʻa e hisitōlia, hangē ha hiva 48, ʻa e fai ʻa Sione. ʻA e lea ʻa e lotu, ʻa e fakalotoloto ʻa e malanga. Taimi kotoa pē naʻa ne maʻu, naʻe ʻikai mole hono taimi. ʻI he meʻa, ʻi he fai, ʻi he fai. Ko e ola ia ʻo ʻatā mo sio tonu, mo sio pau. ʻI ha tui ʻoku ʻikai lava he matangi ʻo toʻo ʻenau fiefia. Ko e fakamanatu ia kiate kitautolu. Ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi heʻetau fononga, ʻoua ʻe hanga ʻe he faingataʻa ke ne vaetuʻu kitautolu pea mo e fiefia ʻi he ʻEiki. Lea ki ai Nehemaia 8 vahe 10 e veesi. Ko e fiefia ʻi he ʻEiki ko hotau mālohi ia, siasi. ʻIkai ko ia? Lea ki ai ʻa Paula, kakai Filipai, mou fiefia ʻi he ʻEiki. Pea kapau ko e fiefia, ko e koloa fakaʻitāniti kuo ʻomai ke tauhi ʻetau lotu, tauhi ʻetau fāmili, fai atu ʻetau ngāue. Ko e tala ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga nonofo fiefia, ʻo ʻikai ha ʻuhinga. Naʻe folofola ai ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ko fē hoʻomou tui? Ko e hā ʻoku pehē fau ai hoʻomou loto siʻi? Fehuʻi ʻoku fokotuʻu he malanga ʻa e ako eni. Ko e hā e meʻa mahuʻinga taha ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻetau fononga? Ko e hā e meʻa mahuʻinga taha ʻi he moʻui? Ko e hā e meʻa ʻoku tau piki ʻaki ki hotau loto? ʻOku fakamatala tokua ʻetau lotu ko e lotu fakamisiteli. ʻE ʻikai ha kakano ʻa e ʻOtua talu meia Sīsū. Kau tala e punake, ʻoku puli ʻa e ʻamui ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko e tui pē te tau lava ai ʻa e tui mo e fakaʻataʻatā. Ko e mahafu ia, ko hono anga ko ʻetau fua kolosi pekia. Naʻa ku kalauni kuo pau ʻo ʻi ai ʻa e fiefia. Pea neongo ko e ʻOtua ʻoku hā fakamisiteli he taimi kotoa pē. Ka ko e hala fakakavakava ke tau fetaulaki ai mo hotau ʻOtua, ke tau aʻusia ai ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. ʻOku tau fononga ʻi he tui, ʻoku tau ʻamanaki ʻi he tui, pea tau ngāue ʻi he tui. Ka ko e hā e tui? ʻOku tau ō mei he kau lotu ke tau ʻilo ko e hā e tui. Pehē ʻe he kau faʻu teolosia ko e tui, ko e lula pe ko e meʻafua ia ʻa e Kalisitiane ke fononga mo ia ke fetaulaki mo hono ʻOtua. Ka ʻoku fakahinohino ʻe he ʻaposetolo ko Sione ʻi he 3 ʻo e vahe 33 e veesi. Ko e tui ko e fakapapauʻi ʻe he loto ʻoku moʻoni ʻa hono ʻOtua. Kapau ʻikai ke fakapapauʻi ʻe he loto ʻa e moʻoni ʻa e ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku tau fakapapauʻi? Ko e fakamatala ia ʻa e aʻusia ʻo e ʻiloʻi pau. Ka ʻoku ʻikai ke fakamatala. Pea tau hiki ai ʻa Sione Uēsilē ʻi heʻene tohi ua. Naʻe teʻeki ke u aʻusia ha tui pehē ʻi he māmani ʻoku ou ʻi ai. ʻI he taimi ʻo e faingataʻa, ʻoku ʻikai lava ʻe he faingataʻa ke ne toʻo, ke ne tatala, ke ne vetevete ange ʻa e falala mo e ʻilo ʻi he ʻOtua. ʻOku kitautolu he punake, sōtia tau lelei. Laka. Maʻu ho loto ʻoua ʻe teki. Laka. Puke palōmesi. ʻIkai lava houʻeiki. Neongo e mālohi e matatau ʻa heli. Kamata ke tau laka. Taimi lahi kāinga tau mei ilifia he lau ʻa e fili mo hono fuʻu mālohi. Talamai ʻoua te tau foʻi, tau muimui he Sikaina ko Kalaisi. Pea tau lafi he pouafina ko Kalaisi. Ko hotau angi pē ia. Ko hotau loto toʻa. Ko hotau laka. ʻOua ʻe fiu he tuʻu ʻi he pā ia. Tau talamai ʻe he ʻaposetolo, he ko hai naʻa ne fakamāvae kitautolu mo e ʻofa ʻa Kalaisi? Kapau ko ʻetau moʻui ia. ʻA mate, fakatanga, honge, ʻa takapē. Lea mai ʻa Pita, vahe 5 ko e veesi hono 7. Kāinga, neongo e ngaahi faingataʻa, liʻaki he ʻOtua. Liʻaki he ʻOtua, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo mamahiʻi kitautolu, ko e mamahi naʻe tuʻu ʻi he talanoa ʻa e ʻaposetolo, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo maʻu kitautolu. Ko ʻene meʻa kitautolu. ʻOku ne fiemaʻu ke tau ō mo kitautolu. Tatau mo kitautolu. Taimi ʻoku tau mamahi ai, ʻoku fie kaungā mamahi mo kitautolu. ʻOku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ke tau tō ki he mamahi mo e faingataʻa. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau kaungā fiefia he ʻOtua. Ko hotau monūʻiaʻanga ia. Ko ia ʻOtua ʻoku tali lotu. ʻOku tau kau ʻi he ngaahi meʻa ʻoku kotoa. Talamai ka ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻO fakahā ki he ʻOtua. ʻI he hiva ʻa e kakai fefine. Ko e taha ʻenau kaveinga hiva, tala kia Sīsū, tala kia Sīsū, tala kia Sīsū. ʻOua te tau hanga ʻe he kaungā fonua ʻo tala ki ai. ʻOua ʻe tala ki ho husepāniti, ʻoua ʻe tala ki ho uaifi, tala kia Sīsū. Ko Sīsū pē te ne tala atu e totonu mo e moʻoni. ʻA ia Sīsū. Talaange ʻe he kau ako, Sīsū te tau tuʻutāmaki. ʻA pea Sīsū lolomi e matangi. Tahi, longoa. ʻOua ʻe ngunungungu. Ka ko hono talanoa, ne tofu ʻa e tahi. Ko e tala ia ʻa Sīsū. ʻOku tali lotu ʻa Sīsū maʻa hono kakai. ʻOku ne kau heʻetau ʻapasia. ʻOku haʻu ʻo pukepuke ʻetau vaivai. He ko hono talanoa ko hotau kaumeʻa pē ʻa Sīsū. Sīsū pē, lau ʻa Sēmi. Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Kāinga, ko e tui ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku ke fakakaukau ko e tui ko e meʻa ʻa e tangata ʻe fakangatangata ki hoʻo ʻofa. Ka ko e tui ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻomai ke tau ʻilo ki he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Talanoa ʻEfesō, 2 e vahe, 8 mo e 9 e veesi, he ko e kelesi pē ʻoku tau moʻui ai. Ko e meʻa ʻiate kitautolu. Pea naʻe ʻikai tupu ia ʻi heʻetau ngaahi ngāue, telia naʻa tau pōlepole. Moʻoni e lau ʻa e ʻaposetolo. Ko e tui ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau ko e meʻa ʻa e tangata te tau pōlepole he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Ka ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻangāue ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua kiate koe mo au. Ke ta ʻomi ʻa e tāpuaki. Hangē ko e tō ʻa e tengaʻi musita ki he kelekele. ʻOku ne mimisi ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ʻoku ne fakaʻamu ke ne maʻu. Pea hoko ai ʻa e puaka ko eni ʻo tupu ʻapaʻapa. ʻOku pehē ʻa e tui. Neongo e kapau siʻi. Kapau te nofo ʻi he ʻOtua. Laka ʻi he ʻOtua. ʻE hoko kita. Ko e moʻunga ia. Ke ʻuhinga ki he haka. Kāinga, ʻoku ʻomi ʻe he tui ke tau lava ʻo puke mai ʻaki e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku makatuʻunga ʻi heʻetau ngāue, he ko e foaki ia ʻa e Tamai, ka ko e Tamai fakaʻofa. Ko e uho e huafa ʻo Sīsū ko e meʻaʻofa. He ko e uho pē ʻa Sīsū ko e meʻaʻofa. Naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani. Naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ke foaki. Ko Sīsū ia. Pea ko e meʻaʻofa ko ē ke tau tali, he ʻoku hulu ʻānoa ia mo e meʻa kotoa pē ʻi māmani ko ē. Talamai melemo ʻetau ngaahi angahala. Melemo ʻetau ngaahi fiemaʻu. Meʻa kotoa pē, Sīsū! ʻoku feʻunga ʻānoa pē ʻa Sīsū mo e meʻa kotoa pē. Saame 9 he ʻaho ni. Talanoa mālie. Ngāueʻaki ʻe he Saame pea mo Kolinitō he ʻaho ni, ʻa e kiʻi foʻi lea ko e ʻefiʻefi. ʻOku tuhu ʻa e ʻefiʻefi he taimi ko ē ʻoku ʻā ki loto ai kitautolu he faingataʻa. Ka ʻefiʻefi ʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie mei mānava. Ka ʻefiʻefi ʻetau moʻui, hotau loto, ka ko e meʻa te tau fai, ko ʻetau fakasiosio ha kiʻi ava ke tau hū holo ai. Kae manatu. Talamai taimi ʻe ʻefiʻefi ai ʻetau moʻui, ko e huafa ʻo Sīsū, ko Sīsū ʻoku ʻi hotau kakapa. Ko ia e polokalama, e polokalama ke fononga ʻetau fai. Taimi ko ē naʻe ʻā ki loto ai ʻa ʻIsileli he tau ʻa Felo mo ʻIsipite. Naʻa nau ʻi muʻa, naʻa nau ʻi mui, tangataʻeiki mo toʻomataʻu. Ka naʻe fakamalumalu kinautolu ʻe he pou ʻao mo e pou maama, ka ko e ʻOtua. Huafa ko ia, naʻa ne veʻaki e talanoa ʻaho ni. ʻA e makatā ʻi he kiʻi avaʻi huituitui ʻi he laʻe ʻo Kolaiate. Ko hai naʻa ne ʻilo? Sīsū pē ʻa e huafa lahi. ʻIkai hana ua, ʻikai hana tatau. Tatau he kau. Mai taimi naʻe loki ai e tau ʻa ʻIsipite mo e tuli mui ʻa Felo. Pea mavaeua ʻa e tahi. Pea hāʻele mātuʻu ko e fononga ʻa ʻIsileli. ʻI heʻenau sio ki mui, kuo kulokula e vai. Kuo faitanga Sihova maʻa kinautolu. Siasi he houa ko eni. ʻOku ʻikai taʻe ʻi ai ha meʻangāue ke tau fononga mo ia he ʻaho kotoa. Neongo e lahi e faingataʻa, ko e tuʻatamaki. Ko Sīsū ʻa e huafa lahi. Ko ia ʻoku tuʻu ai ʻetau ʻamanaki. Ko ia ʻetau ngāue. Pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Neongo ʻetau kei tangata. Talamai ʻe Tēvita he ʻaho ni, ko e taimi ke fakapapauʻi. Fakapapauʻi e teunga tau ʻoku tau fononga mo ia. He ko e teunga tau naʻa ne fononga mo ia ko e huafa ʻo e ʻEiki, naʻe ʻikai tui ia ʻi tuʻa. He vahe, he talanoa ʻo e vahe 8. ʻA e fononga atu ʻa e kiʻi tamasiʻi pehē maʻa Kolaiate. Hūfanga he fakatapu. Ko hoʻo makatā ko e kuli au. Hūfanga he fakatapu. Kae mālie e tali ʻa e tokotaha ʻoku ʻi loto, huafa Sīsū ko hono teunga tau. Ko haʻo pā mo e heletā, ʻa ko ʻoku lata mo e huafa ʻo e ʻEiki. Ke mau ʻi loto. Ka lava ke tuʻu mai e tau ia kita, ʻoku te lava kātekina e faingataʻa. Talamai ʻe ʻuluaki Sione vahe 4, ko e veesi hono 4. Ko ia ʻoku ʻi loto ʻiate kitautolu, ʻoku mālohi ange ia ʻi tuʻa ʻiate kitautolu. Tau tali ʻa Sīsū, loto heʻetau moʻui. Haʻu e fili, ʻoku ne ngāue ki tuʻa. Fotu ʻene tau, fotu ʻene hele. Pea naʻa ko e meʻa ke maʻu ʻa kita hūfanga he fakatapu. ʻOku kei mālohi noa pē Sīsū. Kāinga, ʻoku ʻi ai ʻetau vīsone ʻe tuʻu fakafonua mo ʻunga. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi misi fakafāmili. Pea hangē pē ka ʻikai. Ka ko e fakalotolahi ka e folofola he ʻaho ni. ʻIkai mo ha toe meʻa ʻe lava ʻaki ʻetau ngāue. ʻIkai mo ha toe meʻa ke tauhi ʻaki ʻetau ngaahi fāmili. ʻIkai mo ha toe meʻa ke fai ʻaki ʻetau fononga. Tui pē ke tau lava ai, tui mo e faʻa kātaki, mahafu pē ia. Fua pē kolosi. Ko e kolosi eni kuo ʻomi ʻe Kalaisi ke tau fononga mo ia. ʻOua ʻe fiu. Tau kalauni ʻo kau mei he. Tau ʻotu. ʻOtua ʻamanaki ange. 501 himi, 501, himi ʻa e tau hiva. ʻOku kaungā mafakia kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni. Mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni. Hanga ki langi. ʻenau kalauni kuo pau. Ko ia ʻa e fefine. Mau ʻatu ʻi he tākaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kalanga fakatua, Sīsū pē, Sīsū pē. Kapau ʻoku ke kau ʻemau ʻapasia, haʻu ʻemau vaivai ʻo ke pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Puke ia kuo fai mei he tamaioʻeiki pea mei he funga moʻunga. Mei he ʻaho fakaʻofoʻofa ko ē. Hono toe ʻekea e lahi ʻemau tui, ko e hā e meʻa ʻoku mau tui vaivai ai. Mau kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona. Mau kau mai pē ki ho lotu. Laukau ʻaki ʻa e fuoloa ʻemau kau ʻi he siasi mo sino hā mai. Mau muimui pē pea mau mātaʻia pē ʻa e fai meʻa fakaofo ʻa e ʻAfiona. Tā mau kei tei mo mai pē ʻemau tui. Mau fakafetaʻi atu ʻemau koloa ʻa e ʻAfiona. Fai e teu pea mei he lilo pea mo tamaioʻeiki. Mo ne mālama mai ʻaki he ʻaho fakakoloa ko ē. Mau ō mai ai mau tōnounou atu ki he ʻAfiona. Moʻoni pē ʻa e sate folau ʻo e māhina pea mo e kaveinga malanga ʻo e ʻaho ko ē. Ko e pē homau ʻamanakiʻanga. Neongo kuo ke palōmesi mai, te ke ʻiate kimautolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e meʻa ki he hala fononga, mo hono ngaahi pole, mo hono faingataʻa. Kuo pau pē ke mau fepaki pea mo ia. Ko e fakakoloa ē kuo fai ʻe he tangata malanga ʻo e ʻaho ko ē. Mo mai mo fēfē ʻetau tui. Tau toe vakavakai ange. Ke tau kau pē ki he lotu māʻoniʻoni. Naʻe haʻu pea mo Kalaisi, ka ʻoku ʻikai ke mālohi ʻetau tui mo ʻetau fakalaumālie. Taimi ʻoku faingataʻa. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ʻo e kosipeli ʻo e ʻaho ni. Neongo ʻa e tō ʻa e matangi pea mo e peau, ka naʻe kei vaka pē ʻa e ʻAfiona. Neongo ai ʻa e sio ʻa ha tangata, ʻa e tō takutaku ʻo e matangi ʻo e ʻaho ni, ʻe tau mai ā, ʻe lahi hake ia he fuʻu mafai ʻo e ʻAfiona. ʻE mau fakafetaʻi atu. Ne toe fakamālohi ʻemau tui he ʻaho ko ē. Neongo e faingataʻa te mau fou ai, te tau fou pē pea mo e ʻAfiona. Neongo ko e hā e lahi faufaua ʻo e faingataʻa te mau fou ai, ʻoku kei lahi faufaua pē ʻa e ʻAfiona ia ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku mau fepaki mo ia. ʻE moʻoni pē ngaahi folofola ʻo e ʻaho ni, ko koe Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Kapau ʻoku silongo pea tālola natula, ko e hā ha toe faingataʻa moke hake ki he ʻAfiona. Neongo ʻemau ō mai pē ki ho lotu pea mo ʻemau ngaahi tōnounou pea mo e ngaahi faingataʻa fakakakano, fakaʻatamai, fakalaumālie. Ka ʻoku tala mai ko koe pē ʻAfiona ko homau kameʻa ofi. Ko koe te tuʻu he ʻaho ʻo e faingataʻa, ko koe te tuʻu homau ʻapasia. Haʻu mau toe fakavaivai e tui ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ʻemau koloa ʻa e ʻAfiona. Lave ai ʻa e setuata, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo Moʻunga Heamoni he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻa ʻemau koloa. Fakafetaʻi ʻemau folofola. Ko e fakaʻosiʻosinga ia ʻo e kamata e hifoʻanga e taʻu ko eni, ko e fakaʻosiʻosi ʻo e ngaahi māhina. ʻO e ngaahi maumau ivi ai. Taʻe teʻeki e ngaahi pole mo e ngaahi faingataʻa ʻo e fononga. ʻOku ke maʻu ai pea mo e tamaioʻeiki pea mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻemau lotu ia ke kei fāfale pē ʻa e ʻAfiona kiate ia kae ʻumaʻā hono fāmili. Ke mai ke fakafua e ngaahi fatongia, ʻo fai pole pea mo e ui, falala ki he siasi he taʻu ngāue ko eni. Mau lotu ia ke kau mai ʻa e ʻAfiona. Mai pea fakatonua e ngaahi palani, ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue kotoa pē. Tuʻu tafaʻaki fai ki he tangataʻeiki faifekau. Mau lotu ia ke kau mai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, mau manatu ʻa siʻomau niʻihi ʻoku nau toka pē mei ʻapi. Falemahaki, kae ʻumaʻā e ngaahi fale vaivai. ʻOku lotu pē ko e ʻAfio ke ala atu hoʻo kupu māfimafi. Fai honau fakakelesi, pea fai honau fakamoʻui kinautolu kei tuʻu maʻu pē ʻenau tui ʻiate koe Satai, ko koe ʻoku feʻunga mo homau vaivai. ʻOku lotu atu ko e ngaahi fāmili, mau kaungā kau eni, mau fakakelesi ai. ʻOku lotu pē ko e ʻAfio, fakaʻaongaʻi e folofola kuo mānava ki he tamaioʻeiki. ʻOku ke hoko ko e fakanonga kiate kimautolu. Kimautolu ʻoku mau tofanga, moʻua ngaahi faingataʻa. Tali pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Mau manatu ʻa siʻi tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e toenga e kau folau, setuata, sekelitali. Ngaahi fāmili kotoa pē, fai e folau ki fakatonga ko e Fale Alea, houalotu. ʻAve moʻui kinautolu, pea toe fakafoki moʻui kinautolu, ko e ngaahi fatongia kahaʻu. ʻI he ngaahi meʻa pele mo e loto vaivai. Tāpuaki mai ʻAfiona. Mau manatu ai pē misiona pea mo e vīsone ʻa e potungāue ni, ʻEiki, ʻoku mau lotu ia ke tataki pē ʻa e ʻAfio. Kau ʻa mo ʻAfio ko eni kae ʻumaʻā e kahaʻu na, ʻoku mau kole kotoa ngaahi meʻa ni ʻoku